Habaib, tuan-tuan guru, para imam, pengurus masjid, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna untuk mengisikan pengajian yang diadakan pada malam ini. Insya Allah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua. Manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang saya muliakan, seorang ahli hikmah, dia berkata dalam satu makalahnya, inna sya'airal iman arba'atun, sesungguhnya tanda-tanda kita orang beriman ada 4 tanda. Yang pertama at-taqwa, tanda kita orang beriman mesti bertakwa. Yang dimaksudkan takwa di sini al-ikhlas fil ibadah, ikhlas di dalam melakukan amal ibadah, ikhlas meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Kata Nabi, wal ikhlas yuhassinul a'mal, ikhlas itu bintang amal. Walaupun amalnya sedikit, tapi kalau ikhlas pahalanya membesar, beganal pahalanya. Ada diceritakan di zaman dulu, saya pun dapat cerita dengan kawan, bukan saya. Jadi kalau tidak betul, kawan itu yang berbohong. Nah, ulun menggini, di zaman dulu ada katanya orang berdua sama-sama belajar mengaji dengan satu guru di satu kampung. Rupanya sudah berkeluarga, nasib kada sama, rezeki kada sama. Yang saikong sugih, yang saikong orang sederhana. Tapi walaupun dia sederhana, tapi dia pemurah. Nang sugih ini pemalar, yang susah ini beisi kabun hobi kayu. Tahu di sini apa namanya? Gelumbi. Hobi kayu. Hobi kayu itu kan harganya murah. Kenapa hobi kayu murah? Karena hobi bercampur kayu. Jadi kalau kita menukar hobi kayu, banyak kayunya, jangan disalahkan tukang jual. Inya sudah berpadah, hobi kayu artinya hobi bercampur kayu. Mon kada hendak bercampur kayu, keladi aja. Karena hobi kayu kada mahal, tapi kada pemalar. Yang satu nih berkabun durian, tapi pemalar. Jadi yang berkabun hobi kayu nih, begitu panen hobi kayunya keganangan di perguruan. Nang waktu mengajari mengaji Al-Quran di kampung, lalu dimasukkan ke dalam sangki kerisik tuh, sangki asoy yang di sana, masukkan sangki kerisik agak 5 kilo, antar ke rumah perguruan tadi.
Sampai ke rumah guru, guru senang karena murid datang mengantari hobi kayu. Bukan memandang hobinya, tapi memandang murid kegenangan di guru tuh senang dah. Untung kita kalau pernah baulah senang hati guru tuh. Guru tadi saking himungnya, saking senangnya, masuk ke dalam, panggil istri Sidin. Uja Sidin, ini ada hobi kayu dibawakan oleh murid kita nang pernah semalam belajar mengaji awan kita. Kira-kira apa nang kita balas? Karena guru ini begitu himungnya, minta carikan apa balasannya. Hujan nang bini kada bisin apa-apa kita, kecuali halam ada dibagi orang kambing satu. Wah, ini sudah ganal, sudah kata guru tuh, ambil aja kambing tuh, julung ke Sidin nang membuahkan hobi kayu tadi. Tulak guru mantar, uja guru nih kambing hagin ikam bawa bulik. Kada guru Sidin kada, ulun membawakan hobi kayu ni ikhlas karena Allah, kada minta harap balasan. Uja Sidin, aku gin ikhlas saya juga julungi kambing, kada boleh ditolak, rezeki itu kada boleh ditolak. Kayak apa aja hebatnya berdoa, kada ada orang tolak rezeki itu, ada nang ada tolak bala, wayada fi al bala begitu. Jangan ditolak Sidin, bawa aja bulik. Dibawa bulik, tapi pikir santri ada nyaman perasaan, hasrat hati menolong guru, tapi kambing dibawa bulik. Ini perampok hati dingin aja santri ini. Rupanya sampai di jalan bertemu dengan kawan nang sugih tadi. Kawan nang sugih tadi bakabun durian. Bertanya, dari mana ikam? Dari rumah guru. Di mana dapat kambing? Guru bagi. Kenapa maka dibagi guru? Ulun bawakan hobi kayu sakarisik paling 5 kilo dijulungin kambing. Tapi kirana sugih tadi. Ini membawa hobi kayu, bulikannya kambing. Amun ulun bawakan durian bisa karbau bulikannya. Amun kada sapi antara dua aja. Lalu ambilakanai durian sekarung, buangi durinya, pikul 2 kali tapaluh hanya sampai ke rumah guru. Guru terkejut, ini kok tiba-tiba datang mengantari durian, kenapa? Selama ini kada suah. Lalu guru ini bawa ke dapur, himong aja bang, cuman tanda tanya, kenapa maka banyak banget membiri durian? Jadi ujian nang guru bilang sama bini Sidin, nang apa nang kita balas yuk? Tadi kawannya membawakan hobi, dibalas kambing. Ininya membawakan durian, kira apa balasannya? Oh jangan bini kan ada lagi, jangankan kambing, anak ayam yang ada bisi. Macam mana? Sudah aja nang bini itu hobi kayu nang dibawa kawan semalam belum dijarang lagi. Angin tuh aja diambil, ambilakannya sekerisik hobi kayu nang dibawa kawan, julung ke Sidin tadi, bulik lamah limbai, paksa menghantas lewat tanah pehumaan. Aduh ini di jalan raya kalau kau ketemu dengan kawan tadi pinandunya nih hobi kayu kunang semalam di Sidin. Pertanyaannya, kenapa yang satu membawa hobi kayu nilainya kecil maka pahalanya ganal, bulik membawa kambing? Kenapa nang satu ganalnya modal, buliknya malah dapat hobi kayu? Karena tergantung ikhlasnya. Maka itu kata Nabi, kunci amal itu ikhlas. Orang beramal ikhlas itu ibarat bangunan, itu wasinya. Selama wasi itu masih bersingit, bersembunyi di dalam cor bangunan tihang nih, bangunan kuat. Tapi kalau wasinya keluar dari bangunan cor, bahaya. Maka ada orang baulah bangunan ganal, wasinya di luar, cornya di dalam, dada. Kecuali orang bebungulan, namun orang pintar ada mau. Orang beramal ikhlas itu ibarat pohon akarnya. Selama akar masih bersembunyi di dalam tanah, pohon itu selamat, bisa berbuah. Tapi kalau dipukul angin, akarnya keluar dari persembunyiannya, berarti pohon itu rabah, tidak ada harapan berbuah, malah terancam mati. Begitulah amal. Kalau ikhlasnya keluar dari jiwa kita, maka amal kada ada harapan
maka ikhlas ningali banget tahu. Mencari ikhlas sesungguhnya ini payah. Kita berbuat baik bisa aja, hampir semua kita bisa berbuat baik, cuman tidak semua dapat ikhlas yang sesungguhnya. Aduh saya jauh lah ulun menyontohkan, umpama di Banjarbaru ini ada orang pendatang bolah rumah di wilayah kita, rumahnya itu tanahnya aja 1 hektar, halamannya tuh dihias mirip di film Indosiar tuh, mantap halamannya nang film Suara Hati Istri itu, nangku menangis membayangkan. Rumahnya 4 tingkat, pagarnya berkilat-kilat, mobilnya Alphard, bini sidin B4, kurang apa lagi, sugih orangnya, menyelamat rumah, mau undang kita sekampungan, datangan kita dari jam 8 malam datangan. Apa acara sidin? Membaca Maulid Ali Al-Habsyi. Sudah habis, napa lagi sambung pulang Maulid Dibai. Sudah habis Maulid Diba, nyambung pulang Maulid Al-Barzanji. Ujian nang jemaah kenapa kebanyakan banget? Ada nazar aja. Ya nazar juga, tapi jangan membuai orang. Baca sorangan. Ini orang korban. Dari jam 8 sampai jam 10 baru selesai. Sekalinya keluar, apa yang keluar? Bubur kacang. Cakainya hidangan ada jopang. Ini bubur kacang. Maka bubur kacang itu pulang sesudunya nah bakunyong di atas gangan bubur kacang. Kenapa? Kebanyakan kuah pada kacangnya. Tuh kalau menghirup kuahnya tetamu kacangnya. Pertanyaannya, kira-kira bulik dari situ sangguplah kada menyambet ya? Ada harapan model nang hadir ini ada harapan. Paling sampai ke muara jalan tuh harunoman dah. Ya berhentilah jadi orang sugih. Mun aroh bubur kacang. Jenah sekong aku terus terang lah. Kalau model kayak ini aroh aku 3 kali seminggu sanggup aroh. Bubur kacang handar. Padahal itu kan kada boleh. Kita kan memenuhi undangan tuh ikhlas karena Allah. Kenapa mengharap bubur kacang tadi? Bisa berbuat baik nih ulun nih diundang ke sini jauh dari Tungkal bisa. Tapi bisa dak kada membayangkan amplopnya tuh. Nah ini nang barat nih, ini barat nih. Ini kada boleh sebenarnya. Kada boleh, makanya berat hendak ikhlas tuh berat. Kita hendak jadi orang hebat, banyak nang bisa. Tapi coba jangan merasa hebat bisa dak. Kata sahabat Ali, kun indallah khairan nas. Jadilah engkau di sisi Allah paling baik orang sudah. Tapi wakun indan nafsi syarran nas. Tapi jadilah sesama kita ini paling jelek sudah. Jangan merasa lebih hebat. Maka di zaman dulu ada orang mondok sudah puluhan tahun, datang ke abah pengasuh minta izin pamit pulang. Kada boleh ke pondok lagi. Kalau di Jawa buyong namanya, artinya keluar kada bulik lagi. Kata kiai kada bisa, kau belum lulus, maka 10 tahun dah mondok, hendak ampih kada boleh akan guru karena jaguru ikam belum lulus. Tapi menikam hendak ampih juga boleh, tapi ada syaratnya, bawa akan ke hadapanku jisidin orang yang paling jelek di antara kita, 3 hari aja batasnya. Boleh kai santri tadi berjalan ke sana ke sini mencari orang yang jelek. Siapa yang paling jelek di antara kita? Sekalinya berjalan ketemu anjing. Anjing nih rupanya kada pati baik juga, kemana-mana kada besi lawar. Tahu anjing di Banjar besi lawar kah? Tetamu orang disalaknya, dilawannya mengapung, dihadangi maukang. Ini kan paling jelek anjing nih. Asal ada orang lalu disalaknya, orang liwat di kapungnya, hadangi di ukangnya, awak bukah tajuramba. Ini kan jelek orang nih. Boleh ke rumah, berarti isok aku ke rumah kiai, ulun sudah dapat orang yang paling jelek di muka bumi adalah anjing. Karena orang kada salah di kapungnya, orang numpang lalu nera disalaknya, dihadangi salah, bukah salah, maka laju anjing bukah. Sekalinya malam berpikir dia, anjing jelek, tapi anjing tidak diberati hukum.
Apabila mati selesai urusan. Lagian anjing ini ada punya kelebihan. Dalam kitab Kasyifatus saja kelebihan anjing itu 12 macam. Kalau ulun terangkan malam ini sampai habis, sampai subuh kada selesai. Apa sebab? Kada hafal. Caranya hafal imbah. Ada ingat ulun kada periksa kitabnya, cuman 12 halaman 40, jangan salah. Di antaranya kelebihan anjing, tingkat tawakalnya luar biasa. Inya guring di bawah jerembahnya kada mikirkan takutan apa-apa. Ada takutannya dipatok ular kada. Inya berserah diri, tawakal Allah. Bebeju aja kada suruh bergantinya. Soalnya melihat anjing berganti baju. Amunnya hirang tuh bang, ada berpindah-pindah. Namun anjing tulak ke kampung sebelah, anjing kada suah besangu nasi bungkus. Soalnya kita melihat anjing bawa rantang membawa nasi kada suah. Yang kita makam Makkah aja besangu bilang behimat. Berarti tawakalnya kan tinggi anjing pada kita. Anjing mengabdi dengan majikannya semalaman kada guring. Itu katanya dalam kitab Kasyifatus saja itu, anjing itu semalaman kada guring karena mengabdi kepada majikannya. Apabila ada babi kampungnya, apabila ada orang ke rumahnya di kampungnya, nya setia menjaga walaupun malam tuh kada dikasih makan. Nya setia, jangan coba-coba beparak ke rumahnya kampungnya. Itu mindak bisolehin namanya. Itu kebiasaan orang soleh itu berjaga malam mengabdi kepada Allah. Anjing berjaga malam menjaga rumah majikannya. Berarti kita kada lebih baik daripada anjing. Pun kayak itu jasidin aku esok berjalan naik pulang mencari-cari siapa yang paling jelek di antara kita nih. Sekalinya berjalan tatamu orang gila. Orang gila ini kan kesian aja. Pakaiannya kada senono. Sekalinya bis bulik sidin aku esok ke rumah guru membawa berita ada orang paling jelek di antara kita adalah orang gila. Sekalinya berpikir pulang sidin, orang gila kada mau kalap. Orang gila ini dia punya kelebihan, ini kada sembahyang, kada berdosa. Makanya orang gila kada wajib sembahyang. Jadi bila ada aliran kada wajib sembahyang, iya tuh alirannya. Ulang ada, kita kan istilah orang gila tadi masalahnya. Orang gila tuh kan kada wajib sembahyang. Memang aliran orang gila kada sembahyang. Inya kada diberati hukum, men kita kada sembahyang berdosa. Itu maksud ulun. Nah jadi ngini nih kada berdosanya. Lagian orang gila ini punya kelebihan. Inya kada suah menguyak orang. Suahlah melihat orang gila dudukan berantuk menyambati orang. Suahlah. Malah kita nang waras nyambati orang, berarti kita kada lebih baik dari orang gila. Kadang nang disambati kejelikan orang, awak lebih parah daripada orang tuh. Nang disambati panau orang, awak 6 tahun dah berkurang, parah lagi. Amun panau kan cuman merusak pemandangan, kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa tidak terganggu, menyebegaru kan jebul. Kawan banyu terpaksa nutup. Atau rahat janak guring kawan begaru kan terbangunan. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Nya panuh bepanau jadi putih, ampih panau jadinya becalak pulang. Kadang nang diceritakan aib orang tuh kada juga bujur. Kadang-kadang ceritani kada bujur. Kadang ceritani kebanyakan bumbu. Pada aslinya kada kayak itu kada. Cuman bisa bertambah. Kita nih kada hingkat tulak ke Palangkaraya. Acil baruhan kada kawat tulak. Bepasan kita kawan-kawan sampai kawan acil. Ulun kada kawat tulak karena awak kada nyaman. Kena nang menyampaikan apa jersidin. Anu cilai je tu dang sanak pian kada kawat tulak. Ujannya kada nyaman awak terkajut acil tadi. Ai garing kasidin tahuam cilai aja. Mun kulihat sigar aja semalam di Banjarmasin konyok-konyok ai situ kasidin. Timbul lalu pertanyaan, oh berarti alasan. Padahal cerita aslinya dia kada nyaman awak. Lalu ada tambahan konyok-konyok tadi. Tambahan tuh istilah makanan bumbunya. Inya kenapa makanan tuh makan nyaman tergantung bumbunya. Masak itu sama ay. Gulai nangka tuh kenapa makan nyaman, bumbunya mantap. Kalanya bumbunya mantap, jangankan nangka nang digulai, hulu cangkul digulai nyaman. Kamu kada percaya coba kan ha. Kuahnya nyaman, hulu cangkul karas saya kada kau diukang-ukang. Kalau begitu jasidin ulun kada lebih baik daripada orang gila.
Esok hari ketiga ulun akan datang ke rumah guru mahdab. Sudah datang ke rumah guru, apa Jisidin? Guru, ulun sudah tetamu orangnya yang lebih jelik di antara kita. Ujar kiai, siapa orangnya? Ulun guru ai. Ulun ni kada lebih baik daripada nang lain. Amun ka itu ja kiai, ikam lulus sudah. Ayu haikam berdakwah, ayu haikam mengajarkan ilmu. Syaratnya kada boleh merasa lebih hebat. Karena kalau merasa lebih hebat kena timbul gengsian. Lalu menetapkan hukum kena kulir menarik. Kita tersalah dah menjawab hukum, tapi karena merasa hebat, gengsi kita menarik. Karena hebat bang. Orang kalau sudah merasa hebat tuh ditagur kayak apa aja salah kin, ada aja jawabannya. Ada kawak ada kisah ajar. Orang ini biasa makan becalap ke benyu, asal kehuduk calap ke benyu. Rupanya entah macam mana gembung calap ke benyu, ini dapat itih. Rupanya gegetas bukan gembung, calap ke benyu. Jadi jenang orang nagur, anu cilai aja, amun gegetas dicalap ke benyu, rupoi gulanya asing aja. Benyu mau kada manis, jadi nyaman sambil menggulai. Ngalihnya orang merasa hebat nih, kada mau kalah, kada kalah sudah masih aja lagi. Makanya kalau kita nih hebat, kuler betakon kuler, tahu ay pada kada tahu. Ada kisah cucu tuan guru sapat Ustadz Fikri beumbayawan ulun tulak pengajian sidin ceramah ulun dengarkan. Jadi sidin mun orang sudah merasa hebat itu kada mau betakon bejual itik. Orang Banjar ini bejual itik nang hendak menukari orang Jawa. Jadi orang Banjar itik kang. Jadi orang kita Jawa iki lanang apa wedok, itik laki ke itik bini kah. Orang Banjar tadi kada paham juga, tapi malulah bertanya. Lalu berulang-ulang itik kang ya. Orang kita Jawa iki lanang apa wedok. Oh jana orang Banjar bisa kang ai berenang cuman kada laju. Orang kalau sudah merasa hebat gengsian. Ada kisah pulang ulun dapat di orang, tapi kita nih biar jangan merasa hebat itu nerai. Jadi tulak kakota janang bini abahnya, coba kita nih sesekali yuk kakota guring di hotel nang mewah, makan di restoran nang terkenal. Ayo aja nang laki asa tuhok juga aku sudah jisidin makan lauk daun hubi, jangan kalah di paling nang pepuyuk bawadi. Coba kita makan nyaman di kota, duit banyak, tulakannya lagi bini masuk ke hotel gin nang seraba berimot tuh, lawangnya berimot, nonotop berimot, semua pakai remote. Ulun di Tembilahan, ulun kan berdiam di Kuala Tungkal, tamatan PHI Kuala Tungkal. Jadi ngajarnya di Al-Baqiyatus Shalihat, pimpinan sepupu Tuan Guru Bakhit sepupu sekali. Jadi pergi ke Tembilahan, ulun bermalam di penginapan nang sederhana, nang kada ada AC-nya murah. Lagian kan lagi nepang nang mahal-mahal kamar. Ulun kada lewas juga di kamar tuh. Di pengajian bulik setumat kena tulak pulang. Jadi asa rugi amun hotel nang mahal. Sekalinya panitianya orang kuat. Nang malam berikutnya seminggu pang di situ ambil sidin pakai mobil nang mewah tuh, pakai motor mewah. Oh ja panatia guru pindah guru ai jangan di sini menginap nang cari nang paling bagus. Kena kami bawa bakuliling nih di Tembilahan nih, pilih pian hendak nang mana. Malu kami jersidin panatia mun pian guring di sini. Ulun kada ulun di sini pang sudah kada mau budikan daripada mengalih ulun akan ai. Ompat di mobil kuliling, ada penginapan Harmoni namanya, pakai sapam penginapannya, masuk di situ. Sekalinya di anak kamar nang seraba berimot tadi, ulun takuni penjaganya waktu itu lama dah, berapa gerang ulun semalaman 500 guru aja, mada mati ulun sayangnya 500.000 tuh kalau ditukarkan ke iskindol 2 imbir dapatnya kan sayangannya guring setumatannya. Jadi ulun kada hendak langsung guring, nikmati hulu mahal
duduk kayak di kasurnya tuh, sekali duduk tak ambung-ambung. Oh pantas mahal, nyaman, kasurnya nyaman. Berduduk pakajut tak ambung. Sekalinya ada basusuk di higa dinding kayak KTP itu, kayak SIM. Ulun ambil, belum tuntong membaca, pajah lampu. Ay julun apa maka lampu pajah. Ulun kasakakannya pulang ke dinding, sekalinya hidup pulang. Ay julun kayak nang film di Antv. Itu biasanya rumah bento tuh. Mun bisa mati hidup tuh kan tuh bento tuh. Film horor kan apa kata ulun. Jadi ada nang anak buah kami sudah tamat majarnya. Ulun kiau ini napa Ujasidin ini remote guru kayaknya bila keluar cabut kancing lawang, lampu mati seorang, TV mati seorang, AC masih seorang. Kayaknya bila datang hendak masuk gisikakan di lawang, ngek dia berbunyi terbuka. Oh kayak itu kak julun, kayak nang film babi ngipit begisik-gisik terbuka lawangnya. Jadi ulun masuk ke kamar, hendak ke WC. Ulun periksa WC nih, julun berimut kajuang ini nih. Mon berimut iya bacaannya, berusia ulun kancing tak kurung di dalam. Orang segagah ulun tak kurung, yuk coba apa kata dunia. Amun orang jelek tak kurang wajar-wajar aja lah. Ulun berangkat haji 8 jam di pesawat kadewani ke WC ulun. Takutan tak kunci. Kalau tak kunci iya ada bacaannya. Orang turunan di Makkah awak tertinggal di WC. Pesawat terbang pulang sekali dibuka di Batam pulang. Tolak haji bulik hari ngarannya. Dendak ulun dendak ke WC. Jadi kada nginom kada berapa jam sebelum berangkat kada minum. Ulun kada suah merasa WC di pesawat. Kalau kota kunci kada buka. Jadi ulun masuk kayak begamat ke WC itu. Ada wani merapatakan. Lawangnya hendak rapat ulun kalangnya betis sebelah. Ulun 5 remote kada berfungsi daripada tak kurung di dalam WC. Malulah orang segagah saya tak kurung. Orang dia bilang ulun ini mirip Afgan. Orang yang bilang mirip Afgan bukan ulun. Kawan ulun ada di Jawa nelpon jauh setai foto ustaz tu aja mirip banget Afgan. Ulun aja kada sadar kalau ulun ni gagah kada sadar. Jadi sekali melihat ulun Afgan bernyanyi lagunya Kehilangan Cinta judulnya, ulun perhatikan dasar bujur mirip juga. Sekalinya orang berdua laki bini tadi hendak makan sarapan di restoran, masukkan duduk di restoran. Biasa di kampung kalau duduk panggil pelayan minta apa nah hendak. Ada yang ini kada sudah ada tulisan di situ. Tinggal milih, cuman bahasa orang, bukan bahasa kita yang Indonesia nih, bahasa orang. Tulisannya tuh kada ada nang pahamnya. Ulun hanya nih ke daerah Riau sana, masuk restoran nang modern tadi. Hayaan ulun tadi jus pukat, ada pangkat ujungnya. Tapi pangkalnya lain. Julun mungkin nih is pukat nih, inta sekalnya is cindul keluar. Ya aku malah iset ngene. Untunglah masih sama-sama es. Sekalinya hujan nang laki ikam dingai cari napa sarapan kita. Hujan nang bini apa sarapan kita. Sebuti-buting gak ada nang pahamnya. Lalu dicari-cari. Sekalinya ada tulisan di situ 4 rijal. Hujan nang bini bangai kita sarapan 4 rijal nih aja. Amun kuduga jenang bini ini mungkin dari agar nih. Agar not rijal diulah kue jadi 4 rijal. Sekalinya menampahai 4 rijal 2 porsi. Sekali yang keluar apa? Acar timun 2 piring. Oma jenang bini bapak kita sarapan acar timun. Ngini abahnya parah pada di rumah lagi. Amun di rumah dijual limping sagu. Amun di sini acar timun. Ujian nang laki marha. Barang sudah terlanjur dihantam paling sakit parut kita Jasidin daripada ketahuan orang tapakalah orang gengsian. Sekalinya nang bini hulingang pahiga ada orang berat di sebelah sarapan roti 2 piring laki bini. Nah janang bini tuh bangai tuh sarapan pagi tuh roti tuh. Oh janang laki apa ngarannya
Kita hendak minta tuh apa? Supan kita kalau menunjukkan di orang tuh. Oh jenang bini gampang bangai. Kita lihatakan aja inya tuh lo. Apa nang diintanya? Apa bahasanya? Lihat apa nang keluar. Apabila cocok kita turuti. Sekalinya orang barat tadi kada lawas manggil pelayan. Oh orang barat pelayan. Mor 2 porsi. Sekalian datang apa? Roti 2 piring. Han bang jenang bini mor bangai amun hendak roti mor ayo bang diinta nang laki juga bungol banget kada berpikir juga panggil pelayan ya mor 2 porsi sekali datang acar timun pulang 2 piring rupanya mor tadi tambah lagi. Orang barat wajarlah roti yang datangnya memakan roti minta tambah roti datang awak makan acar timun minta tambah 4 piring acar timun seminggu behiraan boleh makanya kita nih kada boleh merasa hebat. Makanya orang yang beramal kada merasa hebat, ikhlas itulah orang yang bertakwa, bertakwa itulah orang yang beriman. Satu. Yang kedua, tanda kita orang beriman wal haya, ada punya sifat malu. Cuman kata Nabi ada 4 nang lakas diambil Allah akhir zaman. Yang pertama berkah. Berkah hidup nih diambil Allah. Sedikit demi sedikit berkah mulai berkurang. Kalau bahari orang-orang tuha kita, datuk-datuk kita dapat duit 5.000 tamakan sumnyaan. Memang mencari duit ngalih tapi tamakan. Wah ini kita kadang mencari duit nyaman aja. Panen sawit 3 juta, panen pinang 4 juta, panen kelapa 2 juta, masuk rumah sakit hutang 1 juta. Nah, kada tamakan kan. Orang bahari lauk iwak asin gini nyaman. Lauk iwak wadi itu nyaman banget. Habis dagingnya kepalanya dimakan, ada berdaging lagi. Kadang-kadang belacan, mun kami sana belacan. Bahasa nang ini tarasi belacan nang betimek tuh nah habang buat kerinjing andeki minyak disanga hirisakan bawang hirisakan lumbuk rawit tuh disanga harum baunya sabak baunya kemana-mana 6 irti keciuman asal irti itu duduk beganding banam namanya di rumahnya ayapang keciuman jauh-jauh gitu saking harumnya tuh pical ke nasi habang nasi mau untuk makan sidin beguyangan telinga kenyamanan merasakan nikmat tadi. Wayah ini anak kita sangakan belacan tadi pical ke nasi suruhnya makan dede harapan jangankan anak kucing gin bukahan aku aja kucing tahan aja puasa daripada makan gini. Kenapa? Berkah sudah mulai kurang. Makan ini salah, makan itu salah. Kebanyakan makan daging naik tensi, kebanyakan makan hundang naik kolesterol, kebanyakan kerupuk belinju kena asam urat, kebanyakan makan ikan laut kena reumatik, kebanyakan makan di warung duit habis. Ada peti berakah lagi. Orang dulu nang apa aja dimakan nyaman. Kemudian orang bahari itu barakah umur luar biasa. Tuha penyakit kada pati ada. Wah ini kita belum tuha penyakit sudah tumpang tindih. Dokter saja bingung nang mana orang ini diobati. Obati reumatik kena asam urat, obati asam urat naik tensi, obati tensi kena jantung, obati jantung naik kolesterol, obati beimbai duitnya kada cukup, ada diobati mati kada ketahuan. Arwah nenek kami 80 tahun lebih kurang umur meninggal, ada suah merasa jarum suntik sidin apabila garing bawa menabas ke kabun keluar keringat bulik sigar. Kita wah ini umur 70 tahun garing bawa nabas ke kabun tersandar di pohon sawit ada bulik lagi mati situ pang sudah. Kenapa? Berkah sudah mulai diambil Allah. Tapi penyebabnya itu apa? Kata pengarang kitab Nasaihud Diniyah, barangkali penyebabnya karena kita kurangnya silaturahim.
mempererat tali persaudaraan kada kayak orang bahari. Orang bahari mencari keluarga tahan bejaab kemana-mana, layau kemana-mana, kada peduli mencari keluarga. Amun hari raya di kampung kami alam, kalau kada habis anak pemilih nih kada ampi hari raya, anak berapa aja bawa semuanyaan. Maka orang bahari anak banyak, kami haja ading bading 15 orang, hayan ulun ini banyak dah, mama satu cuman 15 orang. Sekalinya ulun berjalan ke Riau sana mengisi acara, ada guru di situ. Ulun takuni berapa guru anak, 18 aja. Mak julun kayak bisi pabrik surang nang Tuhan nih. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus ini cukup membahayakan juga. 18 anak. Orang dulu kan punya prinsip ikan belanak masak wadi, banyak beranak banyak rezeki. Menurut ini ikan belanak masak kuning, banyak anak nambahi paning. Apa kada paning? Dilarang keluar malam, patang keluar dah. Bulik malam. Hujan nang umat kenapa ikan nak maka keluar malam? Kan mama kada membolehkan keluar malam. Aku main ya kada keluar malam gede. Aku keluar patang tadi, cuman buliknya malam. Sama aja pada paning dibuatnya. Orang bahari banyak anak berataan dibawa bayi raya ke keluarga. Wah ini kita hendak bayi raya, anak gadis kita, anak bujang kita, hendaklah empat kita. Ini berjalan dengan kawannya. Kemana? Ke rumah budak itulah. Kalau ke rumah budak itu maka setiap hari raya datang terus. Mamanya tuh disalami, bilang terbalik-balik tangannya, terpelicuk kesian. Belum jadi mintuhaan memanggil mama sudah. Pemilih kada dikunjungi lagi, kurangnya mempererat tali persaudaraan. Barangkali ujasidin ini penyebab berkah diambil Allah sedikit demi sedikit. Nang kedua, nang lakas diambil Allah amanah, sehingga timbul nang ketiga diambil Allah sifat adil, sehingga kita ini kurang bisa berlaku adil. Kita kada usah bicara orang. Kadang-kadang kita bikin kada adil, awan anak seorang kada adil, anak berdua juga. Cuman nang seikong nih orangnya pintar, orangnya bungas, orangnya pasian, pendapatan belajar. Yang seikong nih mana penguliran, bangun melandau terus, orangnya pembabal, rupa kada bungas, kayak sabut terandam seminggu. Pemirsa kadang-kadang kita orang tua kada adil. Kalau nang pintarnya nang apa haja hendak tukarkan sidin. Amun nang ini mamaidin holo. Kaina amun keluarga datang nang dibualakan nang pintar nih. Ngini ja anak ni alhamdulillah umur 7 tahun hafal dah alifat, tamat dah mengaji. Pada sama abangnya nih ja. Sudah hirang lupong, penguliran, pembebel, tak jadi nang apakah kaina pilih-pilih mata anak. Berarti kita kada adil. Ini kalau kita meninggal dunia jangan harap anak tuh akur, jangan harap. Kada bakal akur. Dendamnya gara-gara kita juga. Padahal anak nih pembebel, mungkin kesalahan kita orang tuanya. Mungkin waktu bini betianan kebanyakan makan duit kumpanyi. Sesalah ada orangnya malam nih. 4 calon ambil ke 4-4-nya nyata pilih bang. Jadi hari pemilihan pilihnya ke 4-nya hangus suara orang mau ke 4-nya dicucuk. Tapi kada salah juga bang sidin. Orang tuh kita pilih bang, pilih dinai. Cuman yang ini kita pilih din juga nyaman adil. Tapi kan suara orang hangus bini betianan imbah pembabal anak. Nak ada mau makan ngintukin anak belum tentu cerdas, maka mengadu aja kita wan Allah. Ya Allah mungkin ini salah hamba ya Allah, hamba ikhlas saja ya Allah, hamba rida saja ya Allah. Apa jawaban Allah? Kalau orang tuanya rida, Allah rida, ridallah fi ridal walidain. Lagian Pak Ai Bu, kita kada tahu nanti nang bebakti awan kita siapa, sampai mengantar akhir hayat kita, nang merawat kita sakit, nang mengantar kita ke pemakaman anak yang mana kita kada tahu. Jangan-jangan anak nang pintar ini kada ada ketika kita sakit, karenanya pintarnya sekolahnya jauh ke luar negeri sana,
karena orangnya pintar bungas dapat bini orang sana. Nang bini pulang kada mau dibawa bulik ke Banjarbaru nih kada mau. Di sini banyak nyamuk aja. Kada datang ke sini. Nang menunggui kita, nang manggini kita anak nang pembebal nih tadi. Nang rupa kayak sabut berendam tadi. Begitu kita seminggu di rumah sakit dirawat, ditelepon anak tuh kada kawa ke sini. Nang merawat semingguan di rumah sakit, ternyata anak nang kita anggap jelek tadi kada sing bulikan sampai kesian mamanya mete. Sudah anak aja ikam bulik aja, ikam istirahat aja, kena ikam pulang garing tuhuk menyuapi mama di rumah sakit, menginumi, menggetikan pampisnya, mengangkat, memuat, merabahakan, ikam bulik aja. Ujan nang anak mai aku kada hendak bulik, mun mama kada bulik di rumah sakit aku kada bulik juga. Kenapa? Sebab karena kalau mamanya garing banyak orang beilang. Maka nang beilang nih ada nang membawa lontong, ada nang membawa ketupat, ada nang membawa sate, ada nang membawa buah-buahan. Mamanya garing kada kau makan, inyalah yang mengguhitnya. Setahun mamanya kada garing, berpikir kabila aja nang Tuhan nih garing pulang. Sampai meninggalnya merawat. Makanya kita nih kadang kada adil di rumah tangga gini, kita nih kada adil. Kalau keluar alhamdulillah ramah awan orang, tapi di rumah pemarahan. Ada nih ya orangnya. Amun dengan tetangga ramah, di rumah tangga bersesarik terus. Amun bini orang nang lalu ramah menegur, hendak ke mana mbak? Hendak ke kedai ya Jisidin. Hati-hati mbak, jalan licin. Terima kasih. Soalnya tup tahan tak lakas tajun menjambak. Hati-hati mbak, sakit kapian? Amun sakit beurut lah bini orang. Takana bini seorang hanya keluar hendak kemana tuh ya? Hendak ke kadai, hati-hati aja, jangan licin. Soalnya tup tahan tak. Nah sudah kupadakan. Kemana anak mata orang didengari. Sakit lo kok tadi makam sakit ya bini orang. Soalnya bini awak sakit lo kok. Padahal bini awak nang bebakti awan kita, bini nang banyak berjasa awan kita, mengandung anak kita 9 bulan. Bukan nyaman pak orang betianan tuh, apalagi betianan 9 bulan. Kebanyakan nginum asa mahiyak, kebanyakan makan nyasak, berebah beti lantang asa tatindi, beting kulup tajungging, nak behiring kayak apa. Amun nak tahu kayak apa ngalihnya betianan tuh pohon sawit tuh ambil buahnya standan, anda ke parut ikat awan tapi bawa berjalan ke pasar Banjarmasin tuh. Insya Allah minggu hadapan keluar Quran hanyar, ada orang gila hanyar. Melahirkan tuh bukan nyaman, melahirkan tuh bertaruh nyawa, bilang asa rabit dunia. Amunnya nyaman melahirkan tuh ibu-ibu di belakang tuh 2 kali seminggu akun berenak. Masa bini salah sedikit dimarahi, bini orang maka sakit ya. Sekali bini awak sakit lo kok ya. Itu namanya tidak pri kebinian namanya. Tapi nang bini sama juga. Amun awan laki orang ramahnya minta ampun. Hanyar datang berduduk lakas mulakan banyu kelinting-kelinting. Oh jangan tamu, dosa ripot-ripot mbak, nggak ripot kok aja, cuman air manis. Iya laki orang, tekana laki seorang bulik bagawi, kapanatan seminggu dan setengah jam dia duduk, kan didulahkan banyu. Oh jangan laki ulahkan banyu ding, ulah suang aja si den. Ada di belakang tuh orangnya, jilbabnya agak luncur-luncur sedikit. Awan laki orang maka ramah, kenapa laki seorang marah-marah? Amun tulak ke undangan dan danan bungas ke kayayu tinting, sekali masuk ke kamar parah pada mak lampir. Amun tulak ke undangan pupur 3 lepis, sekali masuk kamar pupur beres. Tapi nang laki sama juga, amun tulak ke undangan mendingur bau parfum, sekali masuk ke kamar bau minyak angin. Malaysia sama aja juga. Aduh, ada adil kita nih, kada adil. Maka kita mulai malam ini adil lah, baik keluar baik ke dalam. Biar ikut Nabi, baiti jannati, rumahku itulah surgaku. Nang keempat nang lakas diambil Allah adalah sifat malu. Akhir zaman sifat malu di hati wanita sudah mulai berkurang. Memakai pakaian yang tidak menutup aurat biasa aja.
Pakaiannya tuh ngalih disambet, tarik ke atas bawah kelihatan, tarik ke bawah atas kelihatan, kadang ditarik dasar bawah atas udah kelihatan. Kadang menukar silawar panjang, pinggangnya kada sampai ke pinggang, tersangkut di perbatasan. Di antara nang Kalimantan Tengah dengan Kalimantan Selatan, tersangkut di Kuala sana, duduk di hadapan gobulang tejungat hujung silawar, asli kelihatan kualanya, hendak diitihi bedusa kada diitihi barang bagus, jadi punya juga. Alih lo kok apa kada sakit mata lekas, aduh malisyat kita nih. Maka itu orang beriman harus punya sifat malu. Nang ketiga sedikit lagi, wasyukru. Orang beriman ini harus bersyukur. Dijadikan Allah kita orang sugih, alhamdulillah, kawapang menyumbang. Dijadikan Allah kita orang susah, kada masalah, umpat begawi awan orang sugih, apa payahnya. Dijadikan Allah kita ni gagah, alhamdulillah, kada gagah kada masalah. Anak orang lahir bunga, sekali anak awak kayak sabut terandam, marah. Lagian kan orang gagah kada menjamin juga dapat bini bungas, orang bungas kan kada menjamin dapat bini gagah, laki gagah. Tapi ada juga orang gagah dapat bini bungas, contohnya ulun. Nah, ulun ni bini kayak Ayu Tinting, cuman kada umpat ngene. Nang bulan Rajab tadi ulun bawa, ngene ulun sorangan, tapi ada nang umpat. Lagian bu ai, orang bisi laki gagah kada menjamin lebih tentram hidupnya daripada nang bisi laki kada gagah. Kadang-kadang bisi laki gagah ini bisa jantungan, hanya dikuringi orang laki merangot. Coba tarai kalau kada gagah aman, jangankan dikuringi orang, dipandiri orang gin merah. Oh jasidin, siapang nang hendak aku gin telanjur nerai jasidin. Bilang kada kau dibawa bahaul laki aman. Tapi kalau laki gagah tulak di malam minggu sampai jam 1 kada bulik, maka tadi tulak mencurigakan mulang do. Cecerucut betingoy, mendingur bebu arom, serab bahanyar, dompet kancang, jam 1 malam kada bulik. Gelisah bini di rumah, kemana si Din? Ambil HP, ditelepon, sekalinya HP-nya pulang mati si Din. HP yang anda hubungi di luar jangkauan. Nah, HP dimati si Din. Timbul tanda tanya kada baik, di mana dia, dengan siapa dia, dan sedang apa dia. 3 pertanyaan di hati, lidu-lidup dada, hendak nginum haus, ambil cawan, kelapasan pacah cawan, pertanda apa ini? Itu ada di film Indosiar. Biasanya kalau lakinya di luar, bininya mengikuti cawan pacah, itu pasti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Kenapa ulun tahu? Karena ulun nonton film Suharati Istri, jadi kata kau diwaluhi. Coba kalau laki kada gagah aman, jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada masalah. Asal kiriman datang. Makanya kita nih hidup bersyukur aja. Nang terakhir, hidup orang beriman wassabru, hidup harus bersabar, hidup nih bersayang-sayangan, jangan menurutkan marah. Kalau menurutkan marah putus hubungan. Orang kalau sudah marah-marah bukan tambah baik, bukan. Orang kalau sudah marah bisa nikat. Ada kisah orang tua datang ke rumah dokter hendak mengadakan konsultasi menceritakan penyakit, minta jalan keluarnya, namanya konsultasi. Jadi datang dokter Ojisidin, apa sebabnya ya? Ulun ini selalu minik kepala. Uja dokter berapa umur pian nek? Uja nang tuha tadi 70 tahun. Uja dokter biasa ini itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun, dasar peminik kepala. Takun Isidin pulang, kenapa li dokter ja aku nih karap sakit pinggang, rancak banget pinggangku sakit. Uja dokter sabar pak, itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Sarik Sidin, asal ditakuni 70 tahun jawabnya. Nampak banget ya Sidin memadahkan aku tuha, cakap padahkan kebanyakan bebungkok kenyaman mengurangi. Ini saya ditanya 70 tahun, pikir hati ini sebakas lagi kau.
menyambat 70 tahun melapau tangan sebelah ke kepala. Aku tampiling kau jisdin di hati bercakap nih. Soalnya bertakut, kenapa li dokternya betisku karap bangkak sebelah. Oh ya dokter biasalah pak, itu sudah bawaan orang umur 70 tahun lapau tempiling din sebakas. Oh ya dokter ngapa pak kau tempiling saya? Biasalah dokter itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun ya. Makanya hidup ini nang sabar aja, jangan bermarah-marahan, bersayang-sayangan, meniru kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah orang yang beriman. Mudah-mudahan iman kita dipelihara Allah, mengantarkan ke akhir hayat kita mendapatkan husnul khatimah wassa'adah. Amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.